Sumur digantung telakan ngawang-ngawang enak ke mah enak ke sing kari nyawa enak ke sing kari nyawang mandan apa sing lakoni mama ku ilir mama nura ilir kedeng ajalani ajalani selawase subhanallah pengeling jagat si panas yang bulewani kabrantemen nasib badane sairo kia kesutingan pun urip ning dunya kangelan pisan makaya awan bengi esuk sore godong libas ngepang rasa gagas rasa gagas hati tapi langka dadine buka warung sayuran ning pusaka ratu biasanya rame akeh tamu akeh pelanggan tapi barang dinakian boro-boro tamu boro-boro ana wong mampir wong liwat dengan langka-langka ajan rasa kekeri pikiran rasa ewet bundaran Noya rasa ewet di panggali orang anu indah-indah pakaiannya sairo kayak kenen barang anu zamannya limang dina Melayu lengetan tekor segala-galanya orang dalam duit-duit acan saoloh kebutuhannya wong urip pirang-pirang wong urip butuh duit selera makni rukunan badan siji arah sapa kapeni lamun buka warungnya sayur sepi bae mengkinin maya bangkrut mangkone harapan singan dimaning mangan jajane sayur indah-indah ngandelaken oli si warung kayang kenen temennya wari wong lagi makaya jareka anak enak anak blena tapi kena ngapa sayur mah blena bae bawa rasaku juriman sifatnya diri ketulis ke gawang sanksi dan makoso sing awit biar pedakan maning pegel kenang panas lumer dipoles maning kenang keringet luntur dipoles maning sampai nantok setepak bedaka wis entok duitnya durung oli tekor segala-galangan sekian sayur kodong ipasing apa rasa gagasing pikiran rasa gagasing pikiran rasa ewan limpang jadinya biasanya mah pada mampir biasanya bos tekong pada mampir sebatur-batur borong ning warungnya sayro barang sekian kusi sepi ambring enak non hari senok lagi dagang apa sih no lagi buka warung mama oh warung lengko endudu oh warung es ya warung es
warung kopi. Oh, kopi, Nok. Iya. Nah, kita pengen ngopi, Nok. Mampir gak, Mak? Kok gak Nok takon, Nok? Takon apa, Je? Kopi ku pira sih, Nok? Kopi ning warungnya Sairo. Iya. 1.000. Buyang, larang temen. Kopi ini margane 5.000. Ya kuno kuning bapak wari ka 3.000. 5.000 kita mah. Batur sing 95 ne Sing 95 ne masuk. Ay, mancing. Mancing. Anak amret aku no. Anak kamere tapi kulang kalawange. Idi. Anggone langsek. Ora apa-apa mang kanggo variasi. Anggere seriwing kena angin. Buat temen kan Nok? Ah, kita mah Mampir bilang. gamang. No, enggak kasih kopi ini larang temen. Ya Allah, ya papan sing dagangnya gak bagus. Guna wis dibongkari ku bangun maning. Kita mah akrab karo rombongan Bapak Polisong. Oh. Jadi ku aman tertib. Coba nyacak Bos Yunus dirayu. Mas. Nah, mau ngomong. Tekan sate. Iya ningan. Mene si Mas ngopi Mas ning warungnya Sairo. Semene Sairo pasti enye Iya ningan. Kita ku ayu beli sih Mang. Ayo nene mah. Plesak. Si bener gak? Oh, saking beli katon kono barangnya. Kita mah Bu bakal dangdan ke bari udud. Di yang wadon-wadon kudut bae koma. Kita kan cewek goal. Kok. Aten. Anakku mah ada mang Aten. Kadia deui cenahnya. Sing Aten. Penganten kun ngaten. Iya penganten. Bari kudut bae wadon-wadon. Ci, kosong. Mau kelaga sempat wis tuku rong bungkus kan. Kita mah telung bungkus sedina. Kayak sepur ngebul bae. Udah entok pirang-pirang batang, wong ela kasing dongol-dongol acan. Allah soma. Kalau suku pada keruak. Allahu Akbar. Saya pesak. Pesak. Iya ya no, kok ora pengsek ora apa. Ada cungur ambles. Bakal beli mudak-mudak gal panggung. Saya cantik sekali. Saya seperti Princess Syahrini. Seperti itu. Sairo. Pakai anak buah beli. Oh banyak. Aduh, soalnya batur kita ngomong baik. Anak Nokwati. Oh, sing dia mabes. Sing duwe mabes. Nonok Anak buah kita mah. Nonok kayak ini sih anak beli nih konok. Nonok hai ini mah beli payu-payu. Waduh. Dure megar bengkak awak aku. Wis kita mah daftar neng Uni be ah. Waduh. Nah, aci. Wis umur cilik kaya kolon kancingan. Aduh, kita semene ayu nih lah kasih nyangkol aja. Pokat bae ya anak-anak GSP wong gang sempit ki pokat bae ngasih kecangkol. Kita ku mamang cerita aku saking pengen oli duit ya ora ya. Oh iya priben. Ning genai dewe kan sepi. Langka tamu. Jadi kita ku mah ngompreng. Ngompreng. Ning endi ngompreng enak? Tuh ning legok. Idi. Ngompreng kono parek no. Jajal kan jajal. Oh iya. Pokat bae ning kana mah rada payu. Kita ku ndau gak kangsrog. Ndau gak kangsrog kita ku tekan legok. Anak baru ya? Iya. Cara sing duwe wilayah aku. Iya sun mbak. Mini jadodok mini. Doyan ngudut beli jadoyan. Iya. Doyan nginum jago. Jago nginum kono.
Acil nginung mah. Duduk je duduk kita kugrok bari udu doraya. Bari mejeng ku dede. Dede cerdak. Ari anu ku mamang durung gak suwe. Priwen. Gruduk. Oh, wedus. Wedus je. Oh, ya wis ya grudu-grudu ku beko arep nyerang. Arep digusuri apa pun Iya. itu. Ih, gruduk soten mamang. Apa nono? Anak rajungan. Raju mancu grudu-grudu. Kan kasih diperiksa nih KTP-nya kan. Oh, razia. Oh iya, anak razia. Razia. Kita kusasa orang mang makanya durung oli duit. Masa harapan ketangkep polisi. Melayu kita kumang mamba sawah. Melayu senoke. Bentang mang. Mamba galong. Galong mayu sampai kedungsuk mang. Oh, pantesan wong kene jumure pengsek. Kedungsuk ning galeng kono. Sing jabang pesek mah. Ai bengen kuno. Mang kita nih pengen laris. Yang senok masalah kuno. Prevensi. Yang warung aja sepiring rek kaya konon. Ayo sih kudu priwen mang. Bakal pengen nak wong mampir. Iya. Disetel musike. Oh. Ana musike beli jerone ku. Anak nganggo tip. Nah, disetel musike. Oh, jadi kudu anak onen-onene. Ya iya. Iya ya disangka kuburan sepi ya. Sepi bae mah. Ah iya kok ada sulit. Sulit ke damar. Oh kok disetel tipe. Mana disetel dingin ya. Karena kita nih bari ketembangan ya, Mang. Ya iya karaokean senoke. Bari gembar-gembor alambiran pada teka. Nah, ya wis ya. terus. Kanggo ngormati penganten. Ini kan mau kah? Kok. Senok masih nemu kelalen bae. Rasa-rasanya sih wis pada daftar kelalen gitu. Kian sing penganten lanang penganten wadon jaluk lagune ceplik sewu. Ada. Lagune ceplik sewu. Ceplik sayur mah 1.000 penganten. Ceplik 1.000. Jalan. Apa Kang? Kopi Kang. Duh, Kang kasihan. Aduh. Hai ini karo nok hai ini priweh mesti ngomong. Nok Ya, Yuni ya. bareng nok. Wong kene lanang-lanang galete. Latah. Oh iya latah. Nonok haini karo Neng Yuni. Neng Yuni. Matur tararengkyu. Bu temen gak ora adil ah. Mang kita nih kanggo setor listrik mang. Wis 3 bulan ora setor. Terus setor no. Sampai izin. Perang anu pengumuman. Apa je? Wis marga listrik kayak nanjak. Pengumuman pisan. Pengumuman apa je nok? Lamun 3 bulan berturut-turut ora setor. Ono kumang listrikku dibedol. Betul dah boleh. Apa sih kana? Diputus Mang. Ya wis kene be bokat be oleh ngostor listrik. Iya gawang pada ngupai duitku jareka. Di kelingan amplop pegang ngasar. Di kalesan wis 2 juta ngeling. Ora kelingan di. Oh sing lenglot. Lalu aku kan mudun jago kan nemet. Aduh kelalen kita nih ya. Biong. Loh. Biong. Hati-hati. Iya. Nok, siapa maning kun anak buah? Di duduk. Siapa sih nok? Mami kuno germo. Pasti germone gatel kayak konon. Watel dah kita ular. Dara. Non. Mendaki anak buah kita beli sirah. Siapa kasih Wati? Wati singa Sairo kah? Sairo. Hari kuwen sih. Loh, yang mau kacamata. Aduh. Temenan sampai gepeng. Ya daripada memangannya jadi Apa mami? Sairo Non. Rongkina orang setor ku biang orang bayar gak Mami, sayroku mami wis rong dinang lambruk be ora oli senda-senda sacan. La ilaha illallah mune wong ayune ku. Langka mami, orang layani.
Orang layani mami, rongokaken mami. Orang layani. Orang layani. Ya gila-gila kita kuya tekor maning Padahal bae. mah anak kita kudu itu ana mang. Masa ya kanggo setor bening germok. One kita sing budal badel germo sing sugi. Ya sira kumangan sing kita. Temen nggak? Turu pengen enak sing kita. Wis Bocah jaluk ning sijine bae sing laris. Kita mah lagi beli payu, Lagi ngelabruk. nglambruk beli kanggo. wah angel gini. Dua anggota kian jangan. Bisa saya ngomong bae tak pecat oga. Ya mual mau dipecat. Ai Aja ngelawan kan yang gremokku. ai sing dipecat kita. Ya iya anak buah. Bocahku Mame. Oh, anak buah kian sing. kesayangan. Dan anak buah kian mendingan beres. Kang Mame. kacikin kagak upai. Mene ya. Senok neneng. Loh, neneng. Awas no, keterajang. La ilaha illallah. Bocah kuat ya. Aduh. Boleh kau utut baik bocahku. Anak buah. Aduh, lah kasih karuan anak buah ya. Hai. Cairo lagi apa? Loh. Iya, kau si gelatuk. Kau si tak blek. Mana beledoga? Aku mah bangor kalau Gede temen ya. Sisa sekalian tabuk bong. Mang Kosimoni mang. Priwe jenak moni. Botak. Ini. Botak. Tak kena ulang-ulang. Alesan wong cilik balung lulu ya. Jadinya gletuk. Cairo anu kuan. Apa yo? Senok neneng. Neng si. Neng Yuni kuwi. Siraku soli pirang wong tinakun ki. Oli wong papat mame. Oh. Alah. Los. Ngono dieman. Iya beli kayak kok. Kita mah anak walon kita mah. Golongane putra GSP. Hari Kang Kaji Kenta sih mampir beli. Beli. Loh. Oli wong papat sing telu beli bayar. La ilaha illallah. Sing siji lumayan ah. Sing sijine gratis. Waduh, dia batik karena gak kayak kon mah. Desi, ya jadi gratis akan ora. La ilaha illallah. Ari bocah kon masing penting malaris bagian laris beli micis ga. Temen gak? Dulu korondok bega gelem. Iki mengkenen ngumpul-ngumpul. Priwen. Wajah ngupai jamu maning mame. Jamu. Gajian nih ya mami gajian. Kita oli 15 botol mami. 15 botol di duitek maning ah. Kita ki luru duit dikira sing kejem. Ya iya kudu temenan. Terus Aja disepelena. Sebab kita kebutuhannya ki akeh. Wis aja udut baik. aja udut yang kone alot sunate buang. Sunate alot. Watuk.